W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, bądź pochwalony za świat, który dla nas stworzyłeś i za ludzi, których stawiasz na drodze naszego życia. Dziękujemy za wielkiego rodaka i orędownika w niedolach i przeciwnościach losu, świętego Andrzeja Bobolę, którego wywyższyłeś ponad innych za jego wyjątkową wiarę, oddanie i miłość. Dziękujemy za pełne trudów życie patrona Polski, który wskazywał i nadal wskazuje nam drogę rozwoju i wzrastania w Bogu. Dziś zwracamy się do Ciebie, Boże, z wołaniem, aby trudne doświadczenie epidemii pogłębiło naszą wiarę i miłość oraz wzmocniło wspólnotę rodzinną, religijną i narodową. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Kyrie eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza, módl się za nami. Święty Andrzeju, napełniony Duchem Bożym, módl się za nami. Święty Andrzeju, czcicielu niepokalanie poczętej Maryi Panny, módl się za nami. Święty Andrzeju, duchowy synu świętego Ignacego Loyoli, módl się za nami. Święty Andrzeju, miłujący Boga i bliźnich, aż do oddania swego życia, módl się za nami. Święty Andrzeju, w życiu codziennym oddany Bogu i bliźnim, módl się za nami. Święty Andrzeju, zjednoczony z Bogiem przez nieustanną modlitwę, módl się za nami. Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostole Polesia, módl się za nami. Święty Andrzeju, powołany przez Boga do jednoczenia rozdzielonych sióstr i braci, módl się za nami. Święty Andrzeju, gorliwy nauczycielu dzieci i ludzi religijnie zaniedbanych, módl się za nami. Święty Andrzeju, niezachwiany w wierze mimo gróźb i tortur, módl się za nami. Święty Andrzeju, wytrwały w największych cierpieniach, módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku za jedność chrześcijan, módl się za nami. Święty Andrzeju, męczenniku i apostole, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostołujący po śmierci wędrówką relikwii umęczonego ciała, módl się za nami. Święty Andrzeju, wsławiony przez Boga wielkimi cudami, módl się za nami. Święty Andrzeju, chlubo naszej Ojczyzny, módl się za nami. Święty Andrzeju, wielki orędowniku Polski, módl się za nami. Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski po trzecim rozbiorze, módl się za nami. Święty Andrzeju, nasz wielki patronie, módl się za nami. Abyśmy wszyscy chrześcijanie stanowili jedno, uproś nam u Boga. Abyśmy nigdy od naszej wiary nie odstąpili, uproś nam u Boga. Abyśmy żadnego grzechu ciężkiego nie popełnili, uproś nam u Boga. Abyśmy za popełnione winy szczerą pokutę czynili, uproś nam u Boga.
abyśmy dla naszego zbawienia gorliwie z łaską Bożą współpracowali, uproś nam u Boga. Abyśmy Bogu wiernie służyli, uproś nam u Boga. Abyśmy Najświętszą Maryję Pannę jako Matkę miłowali, uproś nam u Boga. Abyśmy w znoszeniu wszelkich przeciwności wytrwali, uproś nam u Boga. Abyśmy z Tobą nieustannie Bogu chwałę oddawali, uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Andrzeju Bobolo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, Ty przez śmierć umiłowanego Syna chciałeś zgromadzić rozproszone dzieci. Spraw, abyśmy gorliwie współpracowali z Twoim dziełem, za które oddał życie święty Andrzej Bobola, męczennik. Prosimy o to przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Święty Andrzeju Bobolo, patronie Polski, Ty, który niosłeś ludziom dobrą nowinę, często samotnie i na odludziu, pomóż i nam w sytuacji zagrożenia dawać ewangeliczne świadectwo miłości nie tylko tym, z którymi dzielimy wspólnotę duchową, lecz także tym, którzy są oddaleni od Boga. Wypraszaj nam, święty Andrzeju, łaskę miłości, która wychodzi naprzeciw wszystkim ludziom i każdemu przebacza winy. Naucz nas bezinteresownie służyć innym, wspierać ich swoją obecnością, słowem, dobrami materialnymi, tym wszystkim, co otrzymaliśmy od Boga. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, oręduj za nami u Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.